Паян Ӑста Раҫҫей йӑлана кӗнӗ конкурс ҫӗнтерӳҫи паллӑ пулӗ. Чи пултаруллӑ маҫтӑра Хӗрлӗ тӳремре пулакан уявра чыслӗҫ. Кӑҫалхипе ҫирӗммӗш хут йӗркеленӗ конкурса ҫӗршыври 20 регионтан 48 маҫтӑр килсе ҫитнӗ. Вӗсен ӗҫӗпе Диана Иванова курса киленчӗ. Чӑваш ҫӗрӗ ҫӗршыври тӗрлӗ йӑла-йӗркепе халӑх культурине пӗрлештерекен тараватлӑ республика пулса тӑчӗ. Аякри хӑнасене культура министрӗ Светлана Каликова тата Поленов ячӗллӗ Раҫҫейри халӑх пултарулӑх ҫурчӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Андрей Беляев саламларӗҫ. Пурне те хӑйсен ӑсталӑхӗпе тыткӑнлама ӑнӑҫу сунчӗҫ. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи Надежда Кострова вӗтӗ шӑрҫаран Республика кунӗн ентешлӗхре хӑватлӑ типне ҫырнӑ масмак хатӗрлет. Вӑл мӗн ачаран ҫыхма, тӗрлеме юратнӑ. Пилӗк ҫул каялла вара вӗтӗ шӑрҫапа ӗҫлеме пуҫланӑ. Хушпу-тухья, мӑй ҫыххисем ӑсталать. Малтанах тӗрӗне тӗрӗс ӳкерме пӗлмелле. Вӑт масмаксенчен ӳкерсе илме чӑнах та бисер ҫине хума йывӑртарах. Ҫав тӗрӗне тӗрӗс ӳкерсессӗн тӗрлеме йывӑр мар. Ҫӑмӑл тесе шутлатӑп. Ҫавӑн пекех ачасене те хӑнӑхтаратӑп. Маҫтӑрсен хӑйсен ӗҫне сакӑр сехетре туса пӗтермелле. Кунта тӗрӗҫсем, йывӑҫран, тӑмран, пусмаран тетте ӑсталакансем, пир-авӑр тӗртекенсем кам кӑна ҫук. Канаш районӗнчи Николай Дмитриев йывӑҫран илемлӗ япаласем касса кӑларать. Конкурса маҫтӑр пӗрремӗш хут хутшӑнать. Ӗҫ чуна савӑнтарать, тет. Хӗллесенче часто хӑвӑрт тӗттӗмленет. Ним туманран телевизор пӑхнӑ вӑхӑтра ҫавӑн пек ӳкерсе малтан чертеж тӑватпӑр, кайран касса ҫакӑн пек япаласем тукалап. Тӑвансене, юлташсене тӗрлӗ пӗр праздниксенче парнелесе хавхалантаратпӑр тек. Фестиваль ҫӗршыври ал ӗҫ ӑстисене пӗр-пӗринпе паллашма, ҫыхӑнусем йӗркелеме май парать. Валентина Мозжилина Ставрополь тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ. Шупашкар ҫыннисемпе хӑнисене хӑй ӑсталанӑ теттесемпе паллаштарать. Кунта ытларах юмахри сӑнарсене курма пулать. Сӑмахран, ку Ашапатман карчӑк. Раҫҫей чӑнах та ал ӗҫне юратакансемпе пуян. Конкурса хутшӑнакансене сертификатсем парса хавхалантарӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ вара республика Пуҫлӑхӗн тӗп парнине тивӗҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Святослав Петров.